Иза Ӏеламнаха билгалдо, шуьйра а долуш, чекх са гуш доцу духар, цуьнан бос, масалан, къорза бос хила мега я ца мега, я серла бос болуш хила мега я ца мега аьлла. ТӀаккха хьан къам юкъахь, нахана юкъахь лелаш дала дукха хьолехь, нахана юкъахь и лелаш духар далахь, и боху ду, цхьа билггал хьакъаьстар йоцуш дуй, масалан, и тӀехь и духар долуш йолу зуда. Дукха хьолехь наха лелаш долу духар ду-кх иза. Иштта чохь мегар ду иза, иншааллахӀ. Иштта чохь мегар ду иза. ГӀолехь дерг хӀун ду аьлча, гӀолехь дерг амма оцунах къорза доцуш долу духар леладар, я светлый доцуш долу духар леладар. Иза гӀолехь дерг ду иза. Амма нахана юкъахь, я хьан къоман юкъахь дукхах болчара лелош и духар далахь, вай ма-аллара, шуьйра иза далахь, дегӀан меженаш билггал йохуш доцуш, тӀелетта долу духар муха хуьлу, масалан. Чекх са гуш иза дацахь, бос бохуш долу хӀума иза, иза хьан нахана юкъахь, хьан къоман юкъахь лелаш долу хӀумане хьаьжжина хир ду иза. Магарна а, ца магарна а боху ду сан иза. ХӀинца, масалан, цхьайолу меттигаш хуьлу, цигахь зударий, дукхах болу зударий ду-кх вай, Ӏаьржа хӀуманаш бен ца лелайо цара, я тёмный хӀуманаш бен ца лелайо цара. Амма царна юкъахь, масалан, мегар дацара кӀай коч чохь зудчунна ара яла. Амма хьан къам юкъахь дукхах болу зударша кӀай хӀуманаш лелайо, тӀаккха къорза хӀуманаш лелайо, Ӏаьржаниг лелайо, шайиг лелайо-кх. Иза обычный хӀума ду-кх иза. Нахана юкъахь иза обычный хӀума ду-кх иза. Иштта чохь, валлахӀу аӀлам, проблема яц оцу кепара духар хиларх. Нагахь санна, тӀаккха юха кхунах билгал даккха дийш дерг хӀун ду вай? Стеган бӀаьрг буй, иза гуттар а цунна тидам бойтуш, бос иза ца хилчхьана. Делахь тахана вай заман чохь амма Ӏаьржа духар доьхна йолу зудчунна хуьлуш буй гуттар а чӀогӀа тидам.